Izibuko laseGqeberha lijolise kuzisa utshintsho oluninzi ukuba izinto zihamba kwizicwangciso. Liqhele kusetyenziswa njengezibuko elithutha imoto ezisa kumanye amazwe. UFord unyanzelisile ukuba ufuna ezinqwelo zakhe ezenziwa phaa ePitoli eSilverton njengoba besandisa elazibuko lokwenza iinqwelo phaa. Ufuna iinqwelo zakhe ukuba mazithathwe zifakwe ezinqanaweni apha eBhayi. Ukususa undlunkulu wenkampani yakwaTransnet eRhawutini uzisa apha eMpuma Koloni kubona ngendlela kuphuhlisa uqoqosho kweli phondo. Sizawufaka iplanti ezawuqinisekisa ukuba sithatha amanzi la abaselwandle siwaguqule sisuse ityiwa apha kuyo siyibeke ecaleni kushiyeke amanzi angasetyenziswa ezindlini nasezifektri. Urhulumente wasephondweni uthi kusekwangoku kubizo lwamasipala njengommandla wentlekele. Kule meko ke yethu ye-disaster namanzi ashokoxele sizama ukwenza amacebo ethutyana namacebo azawusinika isisombululo sexesha elide ubujonga le nto yokufunxwa kwamanzi elwandle ukulungiswa kwawo abelungele ukuphuhliswa kwalapha. Ukuthunyelwa kwezifundo neziqhamo ngelinye lamacandelo nabona ngurhulumente wephondo engaxhana ukusungulwa kwamazibuko. NdinguLerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.